Idol Dennis, please come in. Idol Dennis, please come in. Okay. Palerto, iti residente ko sa barangay, iti Kawad po Ilocos Norte, aga po ti napisa nga angin, kaya natudo, nga inda napasaran. Second, ni barangay chairman, ni Bong Laspicio di barangay Palawi, nagbalmalen, nga napisa ti angin, isa sa Gabuna, nga napagaan do iti residente, nga awang simula ti baybay, para pa lang iti seguridad ta. Na i-confine iti abiso na nagindeg iti mo pa nag-aala iti baybay na kasi baliklikan iti panaka-irisgo da kahit itinda iti baybay nagbalmalem nga pasaran tinapisa ko yung angin ito mga ili iti Ilocos Norte agraman iti Burgos, Pasokin, Pintar, Lawag, Ken tumupay nga pasiti iti First District iti probinsya iti Ilocos Norte pasarakurak iti pag-asa share line iti mga po iti disturbance nga narik na iti paset na iti Northern Luzon. Iti agdamag at palang iti natugsa nga angin. Nagsalit kagad lamingis na nga mariklit na karito nga gundaway. Nagbalagmet iti Philippine Coast Guard kay Presidente. Alikligan pa lang iti sumalog iti baybay. Agaw pa lang kati na pulisya nga alon iti baybay. Nga mang risko iti biyag. Kada iti manalon nga agturong iti baybay. Iti dahito nga altaw. Iti abjang ti PDMC in Bagadamatkan iti abiso para kay local NDRM iti panang bagpaga kada sa kandang ili lang aglalo kada gindag iti coastal barangays iti intero nga probinsya ti Ilocos Norte nagbalagman kada aplang municipalities iti pangkay pinesa ding kasulang nga iti napisa nga todo ang pasaran anyaman aldaw iti nga bulan iti Pebrero. Tamag pa lang manipod ang mismo iti akin at bagatang napaset iti probinsya Idol Dennis Alipio Tatak Aramen. IFM News.